is a house built out of stone. Wooden floors, walls, and window sills. Tables and chairs warmed by all of the dust. This is a place where I don't feel. This is a place where I feel at home. For me, from you.
los reptiles de la tierra. Y creó Dios al hombre a imagen de Dios lo creó. Hombre y mujer los creó. Y los bendijo Dios y les dijo, creced, multiplicaos, llenad la tierra y sometedla, dominad los peces del mar, las aves del cielo, los vivientes que se mueven sobre la tierra. Y vio Dios todo lo que había hecho y era muy bueno. Su nombre será mujer, porque ha nacido del hombre. Por eso abandonará el hombre a su padre y a su madre, se unirá a su mujer y serán los dos una sola carne. Palabra de Dios. Salmo 144. El Señor está lleno de amor. El Señor es bueno con todos. Es bueno con todos. El Señor es clemente y misericordioso, lento a la cólera y rico en piedad. El Señor es bueno con todos. Es cariñoso con todos sus criaturas. El Señor es bueno con todos. El Señor es bueno con todos. Que todas tus criaturas te den gracias, Señor. Que te bendigan tus fieles. Los ojos de todos te están aguardando. Tú les das la comida a su tiempo. El Señor es bueno con todos. El Señor es justo en todos sus caminos. Es bondadoso en todas sus acciones. Cerca está el Señor de los que le invocan, de los que le invocan sinceramente. El Señor es bueno con todos. Lectura de la primera carta del apóstol San Pablo a los Corintios. Hermanos, ambicionad los carismas mejores, y aún os voy a mostrar un camino mejor. Ya podría yo hablar las lenguas de los hombres y de los ángeles. Si no tengo amor, no soy más que un metal que resuena o unos platillos que aturden. Ya podría tener el don de predicación y conocer todos los secretos y todo el saber. Podría tener una fe como para mover montañas. Si no tengo amor, no soy nada. Podría repartir en limosnas todo lo que tengo y aun dejarme quemar vivo. Si no tengo amor, de nada me sirve. El amor es comprensivo. El amor es servicial y no tiene envidia. El amor no presume ni se engríe. No es maleducado ni egoísta. No se irrita, no lleva cuentas del mal. No se alegra de la injusticia, sino que goza con la verdad. Disculpa sin límites. Cree sin límites. Espera sin límites, aguanta sin límites. El amor no pasa nunca. Palabra de Dios. Queridos hermanos, estamos aquí junto al altar para que Dios garantice con su gracia vuestra voluntad de contraer matrimonio ante el ministro de la Iglesia y la comunidad cristiana aquí reunida. Cristo bendice vuestro amor y Él que un día os consagró con el bautismo, os enriquece hoy con este sacramento para que seáis fieles el uno al otro. Por tanto, ante esta asamblea, os pregunto sobre vuestra intención. Carlos y Trini, venís a contraer matrimonio sin ser coaccionados, libre y voluntariamente. Sí, venimos libremente. Estáis decididos a amaros y respetaros mutuamente, siguiendo el modo de vida propio del matrimonio durante toda la vida. Sí, estamos decididos. ¿Estáis dispuestos a recibir de Dios responsable y amorosamente los hijos,
y educarlos según la ley de Cristo y de su Iglesia? Sí, estamos dispuestos. Así pues, ya que queréis contraer santo matrimonio, unid vuestras manos y manifestad vuestro consentimiento ante Dios y su Iglesia. Carlos, quieres recibir a Trini como esposa y prometes serle fiel en la prosperidad y en la adversidad, en la salud y en la enfermedad, y así amarla y respetarla todos los días de tu vida. Sí, quiero. Trini, quieres recibir a Carlos como esposo y prometes serle fiel en la prosperidad y en la adversidad, en la salud y en la enfermedad, y así amarlo y respetarlo todos los días de tu vida. Sí, quiero. El Señor confirme con su bondad este consentimiento vuestro que habéis manifestado ante la Iglesia y os otorgue su bendición, y lo que Dios ha unido, que no lo separe el hombre. Respondemos todos, demos gracias a Dios. Demos gracias a Dios. El Señor bendiga estos anillos que vais a entregaros uno al otro, en señal de amor y de fidelidad. Amén. Trini, recibe esta alianza en señal de mi amor y fidelidad a ti, en el nombre del Padre, y del Hijo y del Espíritu Santo. Recibe esta alianza en señal de mi amor y fidelidad a ti, en el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Bendice, Señor, estas alas que Carlos y Trini se entregan, y derrama sobre ellos la abundancia de tus bienes. Trini, recibe estas arras como ofrenda de la bendición de Dios y signo de los bienes que vamos a compartir. Carlos, recibe estas arras como ofrenda de la bendición de Dios y signo de los bienes que vamos a compartir. Para que Dios bendiga su amor con los brotes de nuevas vidas, que los alegren y los apoyen en su ancianidad. Roguemos así. Seamos admitidos con ellos a la dicha eterna. Roguemos al Señor. Amén.
Thank you.
carrera más seguida. Thank you.
de todo corazón, que seáis muy felices. ¡Viva los labios! It's a beautiful.